saapa puhul korralikus poes ei ole samamoodi probleemi. Variandid on siis uisusaabas, mis on spetsiaal uisu jaoks mõeldud, mis erineb klassika saapas selle poolest, et ta on siit ülevalt on toestatud. Muud ei midagi. Ja klassika puhul on natukene madalam saabas. Et ikkagi maailmas inimesed sõidavad klassika saapaga ja uisu saapaga, et on mugavam. Klambrisüsteemid on samad, ainult kui seal on kummi jäikuse vahe. Ja siis muidugi on olemas ka selline kombisaabas, mida isegi kasutavad tipsuusatajad, kui neil on siis tabelpursuit. Ja sellega saaks väga edukalt nii mõlemad stiili sõita, siis eriti rahvasuusataja, mingit probleemi ei ole. Et sellel kombil on see vahe, et kui uisusaapa tald on hästi jäik, siis kombisaapa puhul on see tald pehmem. Sa saaks klassikat sõita. Ja põhimõtteliselt need kinnitused ja asjad on kõik enam-vähem sama. Ja miks mitte sõita ka siin Eesti tasemel ühe saapaga nii uisku kui klassikat. Aga selleks tuleb siis korralik kombisaabas osta. Neid on igal firmal olemas. Antud tuli siin on Salomon. Ja inimene peaks ise proovima, et kuda talle sobib. No. Et selge see, et tipsuusatajad sõidavad seda häda pärast. Sõpest, et no, seal neil ei ole aega saabast vahetada, sa hävid ajas. Et tipsuusataja mitte kunagi ei sõida siis kombi saapaga klassikat näiteks. No uisku võibolla veel, aga põhjust ma ei tea, et neil on ikka kaks paari saapaid. Aga ajab asja ära see kombi saabas täiega. Ja mis kindlasti tasuks jälgida seda, et kui sa nüüd ühest poest ostad näiteks ühe firma klambri. Üldjuhul maailmas on levinud üldse kaks varianti, üks on Salomon, teine on Rottefella. Et need siis need erinevad üksteisest. Et kui sa ostad suusad ja seal peal on Rottefella klambrid, siis Salomoni saapaid ei ole sul mõtet osta. Sa pead ostma ka selle Rottefella süsteemi saapa. Neid saapaid on need on kõik muud saapad peale Salomoni. No minu teada, kasutavadki Rottefellad, siis Alpina, Matsus, Rossignol, Fischer, või ei oskagi rohkem öelda, aga seal on veel unnikus saapaid. Et minu teada Salomoni talda kasutab ainult Salomoni klambrit, ainult Salomoni saabas.